Hai, khazani takuk tei bukuk song norokno ani o YouTube live o ang lamsogo ke tini ang live o faimani karon sigang ang kisa sana musung mangke haise jehetu corona virus no tui sung tabuk belai kono critical condition o ongoi tongo boni bagui ani bo kisa kok joto lukuni thani sanani musungmani kok tongo aboni bagui ang kisa norok bai share khenai tabuk o coronavirus eba COVID-19 obo no WHO pandemic disease eba epidemic disease ni saklaikha jehetu sungsaro 200 ni slaibo kobang sini country rok tongo haipano tabuk jora o virus manjagui tongmani country rok ongkha jeng report naikha nugo 190 jora ni upor ongoi tongo hingke tini jora 29 tarik 3 Mac 2020 update report naikhe jeng nugo tabo sarabarta ni somoyo 6,64,590 case manjaka tei thwinairok ongkha o jora ni bisingo 30,890 jona belai kheno wanama singsa last report o jeng thangnai o mas ni 25 tarik 26 27 28 ni chimi jeng ang naimani puila sagang kisa ke phayu haipano hotat khe 26 tarik 27 tarik ni pore ke belai kheno bangkha puila ang nungmani 3 lakh rok nungmani aboni pore khe 4 lakh rok ongo aboni pore din khe 5 lakh hingke tini jora ang nungmani ke 6 lakh jora o corona virus bai manjak paikha ke tabuk o bemar boroni simi phaikya tei o bemar bo hayungni simi nukjakrakha hinmani kokno skang puila ang sanamo sungo obo jeng khnakha sini country ni gandarono China hinui kaisa hayung go arono population bisi kwbang hingke Wuhan mani kaisa food sea market ni hoite o virus sigang puila nukjakrakha hinui jeng khnakha hingke abo tamni bagui hingke aro food sea market o kwbangma chamung muihan eba abo hai chamung kwbangma no phalo aboni bisingo chung wansugui meya amo hai chamung rok no porjonto borok ni borok aro chalai hingke amo hai asukni sinima singsa chamung rok ni bising tui no borok ni aro o bimar rok borok sigang puila manjagrao hinui jeng khnakha ke tei kaisa kok khe o virus chamungni bising tui phaibo mano tamni bagui hingke jeng Bible no lokho khlaikha khe nugo kwbangma no ishwar no o sungsaro kwbangma no
saimano mani mani tongo tai o sungsar kwbangma manui no tasadi mani ishor mana khlaimani abo tongo tamoni bagui hingke chwng tabuk no Bible khuluknaikhe chwng nugo oro chwng Lebio ni 11 odai rok naikhe chwng kaham ke no nugo chamaya manui rok no chamani bagui chwng kwbangma biaidi bimung manjagui tongpaio boni bisingo Lebio 11 ni 41 podo naikhe chwng tamoni nukmale 11 ni 41 hao malnai bebak manui rok no selengma singsa abo rok no tasadi haini chwng nugo ke hao malnai wngkha mufuk chibuk sendrai abo rok kintu chamaya haifano se tabuk borok rok basi abono chamani bagui chini o tamhnai naithotok sungsar no abo bai khe kwbangma borok rok innocence borok rok haike o sungsar no nosto khlai hwnaibo chwng mago sethai ke tei kaisa kok khe abo wngya phano baksa ke sao tei America bo sao America ni president bo haino sao Donald Trump abo China song biological weapons namani bagui se abo hai rok o virus rok outbreak ongni abo bo ngui mano haibano biological weapon abo hai snamo buino butharnani bagui o hayungni borok rok kaisa bai kaisa no butharlainani bagui abo kaitor belai kheno chajakya aboni bagui no abo bo judi si ongui phano ongkhake abo phano kaitorni pokhele right ongya belai kheno abo samung chayani bagui abo chini borok munisa rok nijini godalbai no niji tanjago mani kok soino wngkha abo bo chwng tabuk chwng bugi mani kwbangma no karon tani bagui khe chwng Hiroshima Nagasaki o atom bomb khiklaijak mani borok munisa swnamani o manui bai no chwng borok rok kaisa bai kaisa chwng thwilaio abo bo ongui mano haibano aborok bebak no kaitor naslejago belai kheno hamya aborok hingke o tabuk sungsar ganangui o corona virus manjakmani solo laimani kaisa borok bai tei kaisa borok solo laimani bising tuisa boni bagui kaisa desh bai tei kaisa deshlo bahai ke dakti phut khe bo thangkha hingke o sungsar khe hayung kotorma phano chwng joto alada country ongphano o hayungle joto chwng family kaisa haisi boni bagui kaisa desh bai tei kaisa desh sal poti no chwng kwrwnglai tongmani bagui no kaisa bai tei kaisa desh o dakti no obo solo lai mano ke obo kaitor tamni jolia ongnai obo hai samung rok no borokni boni bagui borokni sumsok le belai kheno bangkha ang sana muchungo borokni sumsok ageni slei tabuk teiku bangruruk kha tamke borok bangruruk sumsok bangruruk o sungsar teibo hamya ongruruk hingke chwng tamo khlaina nangnai hingke tabuk kaitor se joli jakha hingke kaitor joli mano bahai ke chwng hamri manba ekmatro chwng kaitorni thani koiwi chwng kaitorni thani prarthana khlaikhakai kaitor joli mani hamui mano hnai bo ang asa khlaio hingke chini elenbago tam saba chini elenbago sao kaitor joli mani hamya sajara norok ani borok norok nog bisingo habui tongdi nei chwng elenbago nugo jiseo baba disimani 26 odai ni 20 pod naikhe chwng nugo jiseo baba disimani 26 odai ni
20 बायदि जों फरायनाय लेगानो अर तामसा ओ आनि बर' रक फाइबायदि नरकनि सुमसक ग नौसिंग हाबै दुगार सयै दङैलायदि जलिमा हामिया सा किसा फैजागै दंलायग्रादि गोथार बाइबेलफोर नोंसिनि गायथारसोना हामारिखौ बुंनांथोन आमेन के जों ताबुक ताम खायते के जों ताबुक गायसाबाय ते खरकसा बरक जों गोरोंलायावै जों थांना नांसिनाय मन बागै जों नग फैजागै गायतर जलि माने हामियासा जों मा दं नागिरनाय आबुनो सिनि उपाय आबुनो जोंनो मोथाङै मानाय तामखे इजराइल दफारनो आगे गायतर बरंनो बहायनो साका अ बिया दिबिमु बै मानजांनाय बर' रकनो बाथामनि फाताराव खेतन दिनै तामखे जों नुफुंके अर लेबिटिकास सिमानि 13नि 46 पदनायखे जों नुगो लेबिटिकास 13नि 46 आं कक कायसा साना मुसुगो कायतर तैबो जले जाक्थोन हनै असंसारनि बर' रक दंमाहाय के आंले नुगो तान बागिनके कायतर दागिमानि कक रकनो ताबुक बर' रक गोबां मानो खोनाया कायतर ताख्लायदि मान न ख्लायनाय इजराइल दफाराव बाहायनो आगे गोबां मा इजराइल रक बरक कायतरनि कक खोनायावै बरक महामारी वाहाय महामारी पतर मानै बरक थैबेखा जों गोबां लाइबुमा इजराइल रकनि लाइबुमा नायखे जों नुगो बरक बक मानजागै थैबेखा निसाव तामो बक आबो भाइरास होनमानि सिनि कक बायखे बक होनो के भाइरास मानजागै थै माने सिनि नाना दाब्रा संबो सावो जे गुदुं कलाई थै निसाव गोबां बरक पारा कायसा पारा ते कायसा पाराव सेसे थांबायो आबायके बक मानजांनाय रक के